Io saka. Vakaturaga sa tiko ena vanua. Kaniyawa na Tui Rukuruku, were levu, were na laya ena loma ni tikina ko Rukuruku. Tou mada kere veivosoti ni ke sakasaka se baleca tiko beka na noqu na veivosa au tauca tiko. Baleta ni keitou se gole tiko ga mai, keitou sa gole ga mai, sa qai mai toqai tale tiko na veilavelave ni pepa oqo. Kere veivosoti. Sa tiko saka na liga ni veiroqo, na liga ni veisusu na marama tina. Tiko sobu saka tale ga na isausau vou, cauravou kei na goneyalewa, na itokani vakalesilesi kei keda kece sara na veiwekani. Mucu cola vina. Vinaka vakalevu na nomuni wawa tiko. E a dodonu ga meu gole mai na nomudou koro turaga na siga taucoko nikua. Ia me vaka ga ni sa qai takoso yani e dua na veisureti malumalumu mai na yasana vakaturaga o Serua. E cavuti sara ga vei au na vosa, marama weka, sa sega ni rawa ni o yaco ina rata mo na takoso i liu i Serua. Qai vakatau ga vei kemuni, ni via yaco ina rata se sega. Sa koya sara ga, sa dua na kerekere, sa bau dua na kerekere vakadomobula. Mo vakasamataka tu i vei tale na vanua mo muria mo yaco kina ina rata mo kua ni pasi i Serua. Ia sa koya sara beka ga ya. Ia niu yaco ga yani ena soqo i Serua na mataka vinaka nikua, au lai vakayacora tiko na prefects induction vei ira na gonevuli, ira tu Latianala College. Se bera mada ya sa vosa mai na turaga ni yavusa. Qai tekivu ga na nodra vosa sa lako tu ga na veivakacerecerei. A lako toka, lako toka na nona vosa. Ka veiwaraka sara tiko na vanua na lai dua na kena vanua meu sa kauti au cake ga me qai dua tale na vanua meu qai lai kau sobu mai kina. Ia, ka ni kurabui ni sega sara ni yaco i kea na nodra vosa, sa mai oti yani na soqo, keirau sa veituitui mai na motoka. Ni sa muri au mai na turaga ni yavusa, keirau varaviravi sara mai na motoka. Au sa taro sara meu taroga yani, sa na wekaqu, au kila na nomuni vanua ni veiqaravi dau tu kina na veigagadre eso ni dau gadreva. Cava beka na ka ni gadreva? Rawa ni qai biuta mai vakaivola vei au se dua beka na ka. Isa na marama na wekaqu, na bogi keitou dabe sara tiko ga dua na ka na levu ni neitou saumi yaqona tiko, sa bau levu sara ga neitou saumi yaqona. Io. Ka au vakila sara au gadreva ga me dua na veivuke lailai na, me mama toka na lomaqu, sa via karamaca toka beka se mama. Isa na wekaqu, koya sara ga qo au waraka tiko. Ni sa lai vakacerecerei toka, au waraka sara tiko na vanua mo ni suluta kina na ulutaga. A keirau, ia, ena veisoli vakaveiwekani. Veisoli vakaveiwekani. Donu sara tu ga ya. Baleta au kila niu mai talanoataka i ke, kemudou na wekaqu i ke na rata, dou na via taura toka na noqu kere veivosoti. Eratou sa takoso mai na wekaqu mai Serua. Me ratou biu tale ga mai na nodratou ituvatuva ena loma ni siga vinaka oqo. Koya na vuna au bera tiko mai kina, ni vosoti au sara. Kere veivosoti. Au vakavinavinaka tale ga ni sa mai sema tiko na sema ni veiwekani na rua na yabaki sa oti oqo na vatavata ni rakavi. Kila tiko niu sa mai taura tiko na itutu vaka peresitedi ni soqosoqo ni rakavi na neitou yasana o Kadavu. Tou mai vakarurumi sara tiko ga ena nomudou yasana turaga. Kena mai soli tiko na nomudou rara vinaka mai Lawaqa, me neitou home ground tiko Kadavu Rugby e Viti Levu. Vinaka, vinaka vakalevu sara, dua na ka na kena vukea vakalevu na neitou veitosoyaki, na neitou mai maroroi tiko na nomudou yasana vakaturaga, vaka tale kina na neitou timi ni marama. Kila tiko ni ratou marama kece ga ni Navosa, sa mai rawata tiko na qaqa na marama ka. Ratou mai keba tale tiko ga ina itikotiko e vakaturaga toka ga toka e yasa ni koro yadua. Vinaka vakalevu. Vinaka sara niu sa mai sota vata kei ratou na wekaqu na mataka nikua mai Serua. Sa vakababa tale ga na noqu kerekere. Kemudou na wekaqu e Serua, ni dou sa takoso mai, dou sa vinakata meu lako mai mataka nikua, dua tale tiko ga noqu kerekere. Au sa mai rogoca tiko vakacaca mai vei iratou na FRU ni sa oso toka beka na rarawa Lawaqa. Sa home ground tiko e vica na timi. Sa vakamacalataki sara vei au o timi ni Nadroga, o Malolo, vica sara tale, va toka beka na timi eratou sa home ground tiko na vosa Lawaqa. Sa via oso toka. Kerekere Kadavu dou vaqara dou nomudou ground. Mataka nikua sa vakavinavinaka sara niu sa vakababa sara niu kerekere. Kemudou na turaga na ni vanua. Sa kerekere sara ga ni qo. Au qai kerea toka ga nomudou rara i Thompson Park me neitou home ground. Me vaka ga ni keitou sa cabe tiko na skipper, dou se wawa mada. Dou qai veitokoni toka ga mai. A lako sara, vinaka, vinaka marama weka, sa koya sara, vakadonui. Me vaka toka ya na noda sema ni veiwekani, e. Vakavinavinaka sara, au kila na siga vinaka nikua, dina ga ni tu na noda ituvatuva na tamata. Vakavinavinaka vakalevu na tuvatuva ni Kalou. E rawa niu gole mai kina na siga vinaka nikua. Sa tukuni tu mai na nodatou na soqo na siga vinaka nikua na vakayacori tiko na Ratu. Tou sa tavi sara mai ratou na tavalequ vata kei na noqu nei, ratou sa tiko mai Sydney. Qori na rata i Kavanagasau se na rata Valley Road? Nei, vosota nei, au lako i Valley Road. O, io. Okay, io. Keitou sa na wawa beka ga mai na rata i Kavanagasau. Io, kila ni dou veiwekani tiko ga, dou tiko ga na vuvale. Au ni sa na kila tiko beka e matata tiko na noqu sema ni veiwekani na rata. Na noqu nei, na gane ni noqu tata. Ke vawati sara tiko ga i na rata mai Kavanagasau. Se sega ni matai ni gauna mo butuka mai kina na rua na gaunisala ko sa lesu oti mai kina, au se gone lailai sara, dau vakamatautaki keitou mai na noqu nei. Kauti keitou mai na nodratou koro i na rata vei ratou na Howard. Au sa sili tale ga, sili tave. Koya au sa noqu tatau tiko vei kemudou na marama, au sega tale ga ni via kania dua na ka niu tiko qo, au via kana tave ga. Tave best duadua yani. Na vale. Ka dokai saka kina vei au meu mai tiko vata kei kemuni me baleta na nodatou project sa mai vakamacalataki tiko ratou na noqu timi. Au mini ni vulagi, au taukei. Au kila vaka au sa vakamacalataka na nodatou mai dabe vata tiko na siga vinaka nikua. Au vakavinavinaka vakalevu ratou na Global Centre for Climate Mobility se na GCCM, na kena vakarautaki na Community Climate Adaptation Facility, e dua na itobu ni yau vakailavo me ra vola kerekere kina na noda veikoro kei na veitikotiko era sotava tu na revurevu ni draki veisau. Au via taura tale ga na gauna vinaka oqo meu vakavinavinaka na vale ni volavola ruarua, vale ni volavola ni turaga na PA, Provincial Administrator, kei na nodra vale ni volavola na matabose ni yasana, turaga na Roko Tui Nadroga, ena cakacaka ni veivakatorocaketaki ena loma ni nomutou yasana. Taura tale ga na gauna oqo meu vakavinavinaka sara ga vakalevu na vanua na Rata ena vakatulewa matau. Vakatulewa vinaka me ra tutaka e dua na iwalewale ni veivuke eda sa mai vakadinadinataka tu ena siga vinaka nikua. E sa dusia tiko ga vei keda ni dei na vanua e talavi na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Ia sa rawati mai na veivuke, sa qai vo oqo me matanataki. Oya na kena cakacakataki na ituvatuva veivakavaletaki me baleta na tolu na vale se vica na vale kei na kena veivuvale era sa tiko ena vanua sa ririkotaki se vakatokai tiko na red zone. Ia na veivanua kece sara e qaravi kina na cakacaka ni veivakatorocaketaki me rawati na veika vinaka, ena dau tu tale ga na kena meca kei na kena bolebole. Au sa bolei keda kece sara na veiwekani. O Viti, o vuravura, e wanonova matua tiko mai na nodatou loma ni koro. Baleta ni vica ga na koro a digitaki ena project oqo. Na wanonova matua tiko mai na nodatou koro me vaka ni kunekune dredre Dua yaloka ni Dilio, na mataqali veivuke vaka oqo. Ena kena sotavi tiko na draki veisau. Au via vakadeitaki keda tiko ga ena Same wase 127. Kevaka e sega ni tara na vale ko Jiova, era sa oca wale ko ira era sa tara. Kevaka e sega ni vakatawa na koro ko Jiova, sa yadra wale ko koya ni vakatawa. Sa koto saka kina na noqu vakanuinui ni tou na lomavata. Tou yalovata tiko me rawati kina na itavi bibi sa koto e matada. Ka uasivi me rawati vakavinaka ka rawa me datou ivakaraitaki vinaka ni ra rai tiko mai o ira era solia tiko mai na itovo ni lavu. Na rata na vanua qoaqoa. Oqo me dua na idusidusi vinaka ena veikorokoro tale era gadreva tu na veivuke. Ni veika eda rawata, ni tou jiu vata, jiu vata. Nomu liga, nomu laga. E dua beka ga na noqu itatau. Kevaka sa dina ga ni voleka tu na nomudou koro, ke dou gadreva tu dua na veivuke me dua na vanua mo dou toki kina, sa dola sara tu ga na bai mai na noqu koro mai Jiliva, mo dou mai yadua kina na vale. Sa nodratou tatau tiko mai o ratou na turaga mai Vunimatolu me ratou gole ga yani na marama. Vosota kemudou na turaga. Ratou, ratou na marama totoka, ratou marama rairai. Ratou sa rai toka mai muri. Vinaka vakalevu vei kemudou na marama. Vinaka na veiqaravi vinaka. Nomudou itavi dou dau colata tu. Colata galugalu tu. Vinaka na veiqaravi vinaka vei kemudou na marama. Sa tiko sobu saka na turaga ni vanua. Na Varelevu se na koro turaga na Rata. Tiko sobu saka na liga ni veirogo, kemudou na marama. Na sausau vou, cauravou kei na goneyalewa. Dou ka ni vakalesilesi vakamatanitu, e keda kece sara na veiwekani. Toro sara tiko ga na gauna talei oqo me dua sara ga na noqu itavi, sega sara ni balavu. Au via vakavinavinaka tale ga vakalevu ni se bera ga ni curu mai na nomudou vale vinaka. Sa gole mai e dua na itukutuku lekaleka sara mai vua na turaga na iliuliu ni matanitu. Baleta niu biuta yani na noqu itukutuku, au tiko mai na Rata mai Nadroga. Au gole Serua na mataka nikua. Sa biuta mai o ira me dua tale na aua meu tiko. Au na qai yaco ga yani na 4 na kaloko. Dodonu me 3 na kaloko. Sa kaya o koya, dua tale mada na kaloko. Keitou sa na tekivu toka, ia bibi na nomu tiko vata kei iratou na wekamu. Mo qai raici mai ni ko sa yaco mai na 4 na kaloko. Vakavinavinaka vakalevu. Na siga vinaka nikua me dua tiko ga noqu vosa, noqu itavi lekaleka sara. Ena yalo e toka. Na siga vinaka da mai marautaka tiko na siga vinaka nikua. Sa vakayaco tiko na kena levu vinaka. Sa donu toka.